Di parti Komishon Selebrashon Dia Nashonal, manera tur sa, tur aña nos ta bin organisando aktividat relashoná ku Dia di Betico pa nos honra libertador di nos pais, señor Gilberto François Betico Croes. Aña pasá, nos por a kòrda, nos a den temporada di pandemia, a hasi ku no por tin aktividat públiko. Despues di un aña di Betico, manera nos presidente dilanti, ta selebrá un biaha mas públikamente ariba plasa, kaminda henter e pueblo por asistí i partisipá. Aña pasá nos a bin ku un inovashon nobo pa loke ta trata famia, pa skol, unda ku tin kompetensia di kibra koko na kanal di televishon, sina via televishon i via medio sosial, por partisipá huntu ku famia, amplia konosementu pa loke ta trata nos libertador i asina tambe pasa ratu agradabel den famia i gana premio. I aki nos a disidí, mirando e echo ku ya no tin parti di pandemia, ya no tin nos por hasi aktividat públiko, nos ta bai un sistema nobo, inovashon, kibra koko riba kaya. Esei ta asina aki ku nos ta invitá famia, mama ku tata, ku tres yu, òf bo ta forma dos adulto ku tres mucha pa partisipá den e evento aki, kibra koko riba kaya. Esaki ta e estilo di un scavenger hunt. Scavenger hunt, kareli, kaminda bo ta partisipá i asina bo por gana premio komo famia, komo grupo. Mi servisio esaki ta djadumingu. Djadumingu ta inisiá pa 10 or i mainta, nos ta pidi un tur pa sigui nos riba medio sosial, sigui medio di prensa, pa asina nos tin tur informashon pa asina bo por i partisipá. Bo ta inskribí, nos ta den koperashon aki ku Seitar, ku e idea ta asina aki ku bo ta diferente opdracht, bo ta diferente opdracht ku bo hasi, anto bo ta bai na e sitio históriko ku Betico, nos libertador, a unda bisa ku tin puntonan kaminda e tabata einan e sitio aki kaminda ku aktonan históriko a tuma lugá. Anto asina via un barcode ku bo scan bo celular, bo ta scan e barcode, bo tin ku rondia e barcode, bo ta scan e e ta guia bo ku preguntanan, anto kiko ta e kiko bo mester hasi. Tambe medionan di komunikashon, nos ta invitá medio di komunikashon pa partisipá ku nos, ke men nos lo informá kua antes nos lo partisipá ku nos, bo por tune in bo radio òf bo televishon òf via social media i asina follow tambe pa loke ta trata e pistanan, asina bo ta partisipá. Ke men idea ta djadumingu nos ta pidi un tur pa partisipá, keda pendiente pa informashon ku nos ta bai duna, ke men bo ta partisipá. E regla ta lo siguiente, manera bisa kaba: adulto, dos adulto i máksimo tres mucha den un outo i asina partisipá. Nos pidi un tur ban di un manera sigur, ban no, práktikamente nos lo kubri gran parti di Aruba i tambe ta hopi divertido. Nos ta pidi, tambe tin premio pa e grupo kampeon, tambe tin premio tambe pa e grupo mihó uniformá i komo tambe pa e outo mas bunita dòrná.